Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, jeqha meuq-eu lafkhoer yaerdawq khawqnymr laer kur gar jawrluf-eu ma. Iqnan ngar aqjox-aer Kalizaq geuflar-awr, Sanqpaq Yeqsur aqjox hageuf-eu garkawv janaeq mawf mir-a. Ngar yawzaq-anr ngae, sanqbof dzawgar zawr gaqnya. Khoermirnae, jeqha meuq-eu lafkhoer, Kalizaq-euq sanqbof dzaw nymr-anr jawr-ir-awr nae sanqbof dzaw-ir-euq ma. Khoerngae, ngaq-euq nuima lafkhoer noeq-eu Kalizaq-euq sanqbof dzaw nymr-anr yajawr-eu khawf, ngar aqdir Kalizaq geufmawf-eu nuima maqanr-a. Ngaq-euq nuima lafkhoer haeq laer ghovshaw taq-euq ma. Kalizaq teu-aq, pala gaqlaq pyur-euq zanr nga. Paershir-anr uqduq tanq-eu teu-aq, taq-eu tsawrhaq-euq zanr nga. Ngar aqkaq mirnae, aqkaq-eu zanr tawq ma laer heulof-aer noeq-euq ma. Aerkhawf, Kalizaq-euq sanqbof dzaw nymr nar, hawqpar maqngeur nar, ghaqnaq naqduq heugar yaf-awr heugar dzaw-eu mirnae khawf, ngar yaerbof yaerdawq aqcawq navmaqtser par noeqtaq nya nga laer ngaq-anr jaceuq-awr, ngaq-anr ghawqmya pov lafsawq bifnaeq laf-a siq. Ngar yawzaq-anr ngae noeq nya. Ngar huiqlar nar, ngaq-aq nyirpaq shavma boermawq dzoeqma geufmawf nya laer. Aqjeq mirnae aernar, heulof ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, pu-eu lafkhoer baoq jav-awr nae-euq aqcawq yawzeu baw-eu mirnae, aerkhawf tiqdzerdzaq-anr paraer nar, khoerngae yamq-anr aqcawq aqkaqzaq-anr ardzaeq-aer hawdoer-aq, aqcawq-euq tsawrjeuq taf-aer tiqdzeq dzaeq-eu tsawrjeuq laer sawr taq-awr nae-euq, danrtav zaq-anr hawdoer nga laer aer-eu-aq, danrtav zaq-anr nae doer dzaeq-eu danrtav tsawrjeuq laer sawr taq-awr, aqkaqzaq-anr par hawdoer dzaeq-aq, irshaq khawf shaqdzaeq nga jer. Sanqbof dzaw-awr tsawrganr khawf cuiv dzaeq dzaeq nga jer. Aqbur zaqguq deuq mawrdo bi anq ir-eu khawf myaq dzaeq nga jer. Yapir dawr-eu tsawrhaq khawf, aqcawq-eu tsawrjeuq myavmaqtser myaq dzaeq nga jer. Tser jeq yar jeq aqkaqzaq aqcawq taf-aer tiqdzaeq nga laer heulof-aer aer-eu mirnae, tiqdzerdzaq-anr nar, aqkaqzaq ma laer nuikhanr shir-awr nyirpaq shavma boermawq pirma geufmawf-eu khawf, tiqdzerdzaq-anr nar, aqkaqzaq maqpyeuf mawf nya, maqgeuf mawf nya. Caev byov-awr nae aqkaqzaq maqpyeuf ni, aqcawq nae maqbi hawdoer ni, sanqbof dzaw ganr-awr nae dzaw gor-awr nae, yawqgar yawqjawr nae, yawsar sar-aer daef-ir ma laer khoerlof noeq nuinoeq anr-a. Khoerngae yamq lafkhoer nuinyir nyir-eu siqnya lar-awr nae-eu aer ma. Aqkaqzaq pyeufmawf-eu nuima khoer byov-ir duidui luf-aq. Khoergar jawr-eu arsaq saq ngae khof, ngar 14, 15 khof khawf-eu paq, uqcif paw uqcif taw paw, khoergar jawr-eu aqyuif aqtsu deuq aer-a, mrcif bifyaf byaq mae jer. Nar, uqduq tanqnymr-anr byaq laer aer-eu mae. Khoerngae yamq lafkhoer-aq, TV khawf maqya haw, naq-anr bifnyaf byaq gar maqya haw-eu mirnae, tiqkhof dovle ngae tiqpov nyiq pov nyiq pov smq pov ya haw nar, guiqlanq huiq-eu laqkhaq caer-eu, heu mir heulof-aer aerlar-euq mirnae, ngaq-anr haw-ir mawf mya. Zawr haw-ir mawf nya. Aerkhawf, uqduq tanqnymr-anr byaq jer laer aer mirnae, uqduq tanqnymr maqir mawf nya laer ngaq nuima lafkhoer khoer anr-a. Tiqdzerdzaq-anr nar, bifnyaf byaq gar haw mawf. Aerkhawf, uqduq tanqnymr maqir mawf. Uqduq tanqnymr maqir mawf khawf, bifnyaf byaq gar haw mawf. Arsaq saqlar ngae-aq, bifnyaf byaq gar haw haw jawr-eu, garkawv khoerkawv haw-euq khoerngae mir haw-euq khoerkawv-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqcawq mirkhanq-anr maeq-ir-eu tiq ghaq-euq garkawv-aq, tsawrjeuq tsawrca khoerjeuq-aq, tsawrhaq-euq shaqjir dzaq-eu tsawrjeuq tsawrca nga. Tsawrhaq-anr tae mi-awr nae-euq saef-awr nae dzaq-eu nar, aqyawf shaqshaq zanqzanq-aer daq daq-aer, khoerlof ghae-eu tsawrhaq jawrgar guiqlanq dawq maeq-ir-aq, zawr hawmuiq-eu mae. Aerkhawf, tiqpav taef-aer bi hawkeuv nya laer ghaqnaq naq-awr nae, saqlaq dawqmaeq yamaeq lar laer aer-aq, nar khoermirnae ngaq-anr tiqpawf-iq maqya ler-a. Aqjeq mirnae tov-aer janr nga lor. Maershuir shuir lawr hawr ngaq teu beu laer noeq nya nga nuima lafkhoer. Teumirnae ngar tur-awr nae-euq lafnyir irdov laer ghae ma. Nar, khoerngae ngaq-euq cawq zaqguq deuq heumyav ghaq khawf, ngar irdov garmawr nae ngaq-anr cantae le-awr nae irdov laer ghae-eu ma. Nar aerkhawf lar-or irkeuv ngae-aq, noeqlar nya nga. Maqsiq lawr heu saqlaq-eu ghaq armyan keuvni maeq-eu lanq maqsiq nymr, yawnymr nymr maeq-awr ngar ghoflar ngae-aq, nyiq pav tiqpav khoer maqya hawnar-euq cawvcawv-aer beu laer noeq-awr nae-euq, gar lar-or-anr yawf-awr nae jawr ma. Ngaq-euq cawqdeuq jir gar yawf-awr jawr mae. Nar saqlaq khoerghaq lardav-awr nae maeqlar-eu, ngaq-euq nuima-anr zawr toeqciv lar nya. Aqyawf maeq-eu guiqlanq dawq lawqdzaf ni yawnymr nymr-aer ngaq-anr zawr taf-eu jeq aqyawf ngaeq-eu mae. Aqyawf maeq maeq-aer jawrluf ngae, tiqpov sar tiqpov narhaq-eu dawq tiqdawq, narhaq pov narhaq laf. Aqgeu dawq nga aernar, nawr nawq naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf jawrnya-eu cawq tiq ghaq jawrmawf mir-a laq? Ngaq-euq nuima lafkhoer caertanq tanqlar nya. Maqjawr mawf-aer jov ghae-eu jawrmawf mir-a. Aqyawf khoer dawq taef-aer ghawqmya pov narhaq pov narhaq laf, khar narhaq ngae ngaq-euq nuima caertanq tanqlar. Aqjeq mirnae aernar, khoerngae yamq lafkhoer zaqguq deuq beu tsawrdzaeq dzaeq nya mae lawr. Tiq ghaq tirghaq iqdeq iqcae myaq nya mae lawr. Nar khoermirnae, yawqha-euq baqmaf yawqha baw, yawqha baqmur yawqha baw-awr nae, tiq ghaq tirghaq tiqma tirmaf tiqmur tirmur heulof-aer iqdeq iqcae jav-eu mirnae, ngar jir ngaq-euq baqmaf baw-iq. Aqcawq ngaq-anr yaeqbawq-anr bi janrlar-eu, aqcawq-anr yaeqbawq-anr maqjanr-a laer noeq khawf, yaeqbawq janrlar laer khawf aerlar nya mae tiqpov-a nar. Nar cawq khoerdeuq tiqpov navnav zawr muiq-eu cawq pyeuf mae laer dur-aq, siqlar ngae-aq, nawq-anr puiq-awr nawq-anr muir-awr nae yawqpaw yawqjawr nae nawq-anr par caelar nya. Khoer yawduq maqbaw-eu mirnae, guv-eu, khanqlanr-eu, noeqshaq-eu, noeqtmq-eu jeq maqjav-eu ghawqshaq shaq-aer ghae-eu khoer, aqcawq maqbi mawr nga laer-aq, aqcawq maqbi siq nga laer-aq, aqcawq-anr maqaer naeq nga laer-aq, yawqgar nuima lafkhoer javluf nya khoer. Khoermirnae, saqlaq khoerghaq, nawr nawq naeq-aer yawqjawr navluf yawqgar navluf maqghawq-ir ni cawqcawq naeqlaf-eu tiq ghaq jawrmawf mir-a laq laer ngaq-anr narhaq lar ngae, ngaq-euq nuima caertanq tanqlar-awr nae, ngaq nuima lafkhoer sharnoeq-eu, ngar heulof ghae-eu cawq jawrmawf mir-a laer aerkhof naeq aerkhof naeq-aer jawr nya ngaq nuima lafkhoer. Saqlaq khoerghaq ghawqmyanrni maqmaeq-a. Arsaq saqlar ngae aqyawf narhaq-euq, aqsurghaq yawqjawr navluf yawqgar navluf nawq naeq-aer jawr-eu maqghawq maqghae-ir ni cawq naeqlaf-eu cawq, heughaq cawq mawf nar, za mawf nar, aqlaf bafdir-awq laer aer ngae, ngar bafdir-euq ma. Ngar yawqghaq navluf bafdir paq laer noeq le. Nar ngaq-euq cawq ngar bafdir nga laer haw nae-euq, uir haw uir haw-aer bafdir-eu mae yawqghaq navluf. Khoernar saqlaq aer mae, oedov-awq laer. Saqlaq laqkhaq caer mae, ngar hawr ngaq-euq cawq ghawqmyani oedov gar hawmawr nae. Nar, irdov ngae, ngaq-anr maqaer nya paq-aer, miqdzaq lof-aer lmrboq ni ghae-eu uqdzanr lanr-anr nae, aqkuir paeqzar-anr keuvni irghae-awr nae, maqaer nya paq-aer ghae-eu laqkhaq caer-eu jeq, maqaer nya paq-aer ghae-eu nuisar of-eu jeq, maqaer nya paq-aer ghae-eu nuima zifdan ni ghae-eu jeq, maqaer nya paq-aer ghae-eu noeqtmq-eu jeq, maqaer nya paq-aer ghae-eu laqkhaq caer-eu jeq, yoer-anr lef gar dur nya. Ircuf yoer-anr lef-eu lof-aer, miqdzaq oe-eu lof-aer, Khoerngae tiqjawr ngaq-euq nuima lafkhoer noeqlar-awr, aqghoer, arnav nav muiq nya-eu, arnav nav muiq nya. Ngar taef-aer maqngeur, aqkaqzaq biza mawf nya heu-aq laer, tiqpov taef-aer aqkaqzaq-anr gaq-eu nuigaq khoer shaev-anr lef gar dur nya. Ngar aqkaqzaq pyeuf-eu heu-aq, aqkaqzaq-anr Miqyaer-euq gaq-eu jeq heu, guiqlanq heu biza mawf nya. Ngaq-euq nuima laf tiqpov taef maqaer nya paq-aer, ngaq-anr aqjeq pyeuflar-aq ler heu laer aer paq-aer, khoernan nae nar, iqnan keuvni Miqyaer aqjox ghae Miqyaer-a laer ngaq-anr yawduq baw-eu-aq, tiqjawr-iq maqjan-aer maqghae, maqngeur nar noeqzanq-eu, maqngeur nar narhaq-eu dawq maqjav-eu aqjeq la aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq, jawr navluf jawr, ngaq nae yawqgar navluf jawr, tiqjawr-iq maqghawq-ir naeqlaf, tiqpov-iq garmanr kaq gar maqjawr naeqlaf laer, ngaq-euq nuima lafkhoer zifdan ni khoerngae nan-anr nae iqnan keuvni heu hmq yawduq baw mir-a. Nawr lawr nae, nawr nawq naeq-aer yawqgar navluf, yawqjawr navluf jawr naeqlaf nya-eu cawq jawrmawf mir-a laq? Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur-aq, nawr aqyawf-anr hageuf nar, aqyawf nawq naeq-aer yawqgar navluf, yawqjawr navluf jawr naeqlaf nya-eu cawq pyeuf mae. Nawr muiq-eu cawq Sanqpaq Yeqsur heughaq nawq naeq-aer yawqjawr navluf, yawqgar navluf bijawr mawf nar, ngaq naeq-aer guiqlanq shar caw-awq. Haeq ngar arlawr lawr-aer guiqlanq shar gar ngaq-euq maeqnan shar caw-awq. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr ngaq-euq cawq bipyeuf mawf mir-a. Ngar nawq-euq cawq pyeuf mawf mir-a. Ngar nawq-anr hageuf ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer jawrle-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Ngaq-euq iqbax sharpyaeq-awr, nawr ngaq-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Nawr ngaq naeq-aer jawrle-awr, yawqjawr navluf, yawqgar navluf, ngaq naeq-aer jawrnaeq laf-awq. Nawq nae sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, tiqjawr-iq maqghawq maqghae-ir ni, tiqjawr-iq ngaq-anr maqbyaerdzae naeqlaf ni, ngaq naeq-aer jawrle naeqlaf-awq. Ngaq-euq muiq-eu cawq pyeufle-awq. Ngar nawq-anr hageuf ma. Aqda Miqyaer-or, heu ngar nawq-anr shar ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq heu shar ma. Aqmeq. Nawr guiqlanq teulof-aer shar ghaq-eu nar, nawq nae yawqjawr navluf, yawqgar navluf jawrnaeq laf nya-eu cawq Sanqpaq Yeqsur nawq nae jawrle dzeur-euq mae de. Iqnan nae taf nar, nawq nae yawqjawr navluf, yawqgar navluf cawq Yeqsur jawr ma laer maqngaer ni, nuima zifdanq ni, nuima khaqduq ni, nuisar of laqkhaq caer-eu lafkhoer daef ghae-awq. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr, ngaq-euq tsawrmyanr saqlaq arganq saerdov guq. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr saqlaq ma perdawq. Nymq-mr lawcav kaq Kalizaq armur-euq lafkhoer saqlaq geuf-awr nae sheuqghae luf-eu 17 khof dovle-euq nga. Kalizaq armur naeq-aer cawq aqjox-aer cawqluf nga laer aernar, ABA sawq-awr maeq-eu pawnae khawf cawqcawq luf-awr, jawrnan dzeur-awr nae, ngaq ngae mir khawf, Tiqkawv lof-aer Kalizaq armur-euq gharduq guiqlanq shar caw-eu jeq jav-awr nae, khoernar jawrnan ngae nan uqcif tawqpaw khawf, aqma-euq armur laer aer-awr nae, tiqnymr sar-aer tiqnymr khoerlof ir-awr guiqlanq shar caw naeq-ir Jarlif gui-awr nae ghaq bif-eu cawq heulof-aer cawqluf-eu ma. Yaerdawq khawqnymr tsoftsaf-euq baqdanae daefzir shawrlar-euq taef-aer maqngeur-eu, car-awr jaceuq-eu pawkhawf ghaq khavlar-awr nae, uqduq tanqnymr oe-eu khawf myaqlar-awr, Miqyaer-euq dawq khawf ghovshaw nya-eu myaqlar-euq mae. Teumirnae saqlaq lor arjeq aqyawf-anr khawf noeqmuiq duidui-eu mir-a. Aqjeq mirnae aernar, yaerdawq khawqnymr-anr bae yaerbof dzaw-eu jeq pantaq-awr nae, ABA 4 khawf pan, ABA 3 khawf pan, ABA 6 khawf pan-awr nae, nar nymrma ngeur dzaeq aqkaq-euq pyativ laer khawf pan-euq mirnae, nar khoertaef-aer maqlof ni saqlaq lor aqyawf nuima muiq-awr nuijae jae-awr nae, car-awr jaceuq-eu khawf ghawqmya jeq bofdov-awr, dzaw-eu pardmq khawf ghawqmya jeq, ghawqmya dmq bofdov taq-awr nae, yawqha pur yawqha khawf ABA sawq-anr maeq laer aerkhawf lof-aer ghaq bif-awr nae aryaq bif-awr bimr naeqlaf-euq mirnae, aqyawf-euq baqdanae aqkaqzaq artiv gorlar luf-awr nae, Miqyaer-euq dawq khawf par ghovshaw dzaeqlar-awr, yawshawr saflar-euq garkawv khawf par ghovshaw dzaeqnya lar-awr, maeqhu paw-euq gharduq arpyar aqjox-aer daqtaq nga laer aer-eu nar, Kalizaq Miqyaer-euq dawq dzaw-eu tsawrhaq myaqlar ni khawf, heu khawf arpyar tiqjeq, Kalizaq geuf taq-awr Miqyaer maqsiq duq nya-eu deuq siqduq larni khawf nar, heu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu deuq jawrluf-a siq. Tiqnan Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar nyani laer heulof-aer arpyar bawqtov heulof-aer jav-eu ma. Yaerdawq khawqnymr mirtsaq paertsanr heu tsanr-euq baqdanae, aqkaqzaq-anr guiqlanq pyeuf-ir luf mae. Nar heulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya-euq la laer aernar, saqlaq lor arjeq yaer byanguq hawr-eu aqma ni shir, yaerdawq khawqnymr gar mrcawq hawr-eu saqlaq saqma yawqghaq navluf nuima keuv-awr laejae-awr nae mr-euq baqdanae heulof pyeufnya-eu mae. Ngar tiqpawf-iq maqsiq nya-aq, guiqlanq saflar paw-euq aqda jawrluf hawr nga laer noeq mirnae ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq zaw-aer maqcae nya. Nuinanq nuiyu taq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq laf-euq noeqkeuv nya, noeqmuiq nya. Aqda Miqyaer bosav luf-ur. Sardawq khawqnymr aqkaqzaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ngaq tsawrmyanr-aq, saqlaq lor tsaqboeq laer kur ma maqzeuguq. Bimawf Kalizaq armur lafkhoer Miqyaer gar mrluf ma. Ngar paeq-aq, saqlaq ma burnav laer kur-eu mae. Ngar saqlaq lor ardzer naeq-aer siqnya-euq 25 khof khawrlar-eu mae. Ngar yaerdawq khawqnymr naeq-aer tsoftsaf lar-euq 2005 khof 2006 khof-anr nae ardanq bae-awr tsoftsaf lar-euq ma. Yaerdawq khawqnymr naeq-aer gar mrlar taf nar, guiqlanq saflar paw zawr paq-aer ghaqkhav lar gar yamawr-eu mae. Damq-eu maqaer, aernar Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu paw maqaer, yawqjeq yawqnavluf teumirnae ngar laqkhaq zawr paq caer nya. Ngar dzeurlar ngae, heugar oekeuv taf nar, mawr tsawrhaq naeq-aer-euq uqduq tanqnymr aqyawf tiqsiq-anr tiqghaq tiq yamq laer heulof guiqlanq sharshar jawr-eu ma. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mirtsaq heu tsanr parya zeur za-awr nae, mirtsaq heu tsanr nga de nar, 2000 khof-anr tsov-awr nae, heulof-aer Miqyaer gar mrluf ma. Aernar, Jarlif par dzawler-awr nar, Jarlif dzawjir ghaq nar, Miqyaer gar mrluf-eu mrtawf ghae ma lawr. Aernar, Jarlif dzawler ngae-aq, ngaq paeqzaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawler ma. Aernar, Miqyaer gar mrlar taf nar, tsawrkhav deuq lafkhoer maqaer, zaqdeuq lafkhoer maqaer, heulof-aer laejae-awr nae Miqyaer gar mrluf ngae jawr. Zaqdeuq-anr haw ngae jawr-a zawr paq-aer laqkhaq caer lar paq-aer ghae mae. Aqjeq baqdanae nga laer aernar, aqyawfmaf guiqlanq saflar paw huiqlar-awr nae, aqyawfmaf heugar sanqbof dzawjir-awr nae, aqyawfmaf kmrte doeni tiqtanq nav doeni gar mr ngae jawr, yawqha Kalizaq armur-euq laer heulof-aer noeqkeuv-awr nae, pyur damq khof laf-euq tserbymr tiqbymr ghawqmyani damq khof laf-eu mirnae iqnan, heugar bimawf kaq Kalizaq armur gar-euq tiqnan sair tiqnan huiqlar gar yamawr, tiqnan sair tiqnan laqkhaq caer lar gar yamawr-eu mae. Aernar, tiqjeq-aq, Kalizaq myaqlar-eu navmaqtser laqkhaq caer-eu jeq-aq, Kalizaq-euq daefzir shawrjaev ni shawr-awr nae, Miqyaer-anr caw tae gar yamawr ngae, khoer-aq laqkhaq caer dzaeq jeq pyeuf mya. Ngamaf bimawf kaq nar, damq garkawv nae tafler-awr nae-euq pyur damq oeq jeq ngaq jeq laer heulof jav ma lawr. Aqjeq jeq nga laer nar, tiqjeq ghaq ni-a tserbymr tiqbymr nyiq jeq tiqjeq nga de nar, uqduq tanqnymr-anr lar-awr nae-euq jawrnan ngae nan damq-eu, smr jeq tiqjeq nga de nar, gaqbuq awsiq laer janr-awr nae-euq, tiqzawq-anr tiq hmq tiq hmq laer ciqtaq-awr nae, heu nga de-anr nar, uqduq tanqnymr-anr heugar mrmyawq zeur nyani laer heulof-aer noeqtmq nae janrluf ma. Oeq jeq tiqjeq nga de nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni maeq-ir nyani laer-euq heulof-aer arkawv kawv ma laer tiq hmq ciqtaq-awr nae heugar bidawv-awr, aernar arsaq saq-eu tiq hmq nga de nar, aqma deuq Jarlif dzawle nyani caerpyur laftuv laer heulof janrluf-eu damq-eu heu ngaq jeq laer heulof janrluf ma lawr. Teumirnae arsaq saq-eu tiqjeq-aq, saqlaq lor ardzaeq-anr maqaer, yaerdawq khawqnymr-anr maqaer, guiqlanq zawr par huiq nya-ar lawr. Aqjeq baqdanae nga laer nar, yaerdawq khawqnymr heulof javlar-euq baqdanae, ngamaf-euq Kalizaq armur huiqlar manrlar gar yamawr-eu mirnae khawf guiqlanq huiq-awr, ngar khawf Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq, Miqyaer-euq dawq dzaw-eu ghawqmya khof-anr keuvni khawf, yaerdawq khawqnymr-eu lafkhoer nae heulof ya dzaw-euq mirnae, guiqlanq zawr par huiq nya-ar lawr. Guiqlanq huiqma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ngaq-euq tsawrmyanr Arjaq laer kur ma. Arjeuq arca nar Sheuqmuiq ma. Arkhof nar Tanqlav tiqkhof ma. Ngaq-euq jawrduq nar Lawrghaq-anr Gaq-awq laer khoergar jawrluf ma. Ngaq-euq yawjir nar ngaq ghaq jawrluf ma. Nymr ngar sarkir kamq laer ghae-eu nar, ngaq-euq daefzir lafkhoer nae paqmar dir pyeuflar-euq garkawv deuq, ngar Miqyaer maqsiq nyalar ngae yawdaef aqjox daef-eu hawr-eu, ngar Miqyaer aqjox-aer siqnya lar-euq garkawv deuq, ngar Miqyaer siqnya lar nar, aqjox-aer muiqlar parlar-euq garkawv deuq sarkir kamq-awr nae ghaq bifmawf mir-a. Guvlar paq-aer ghae-eu nafdui dui-eu shaqzanq tiqjeq keuvle-eu mae. Ngaq-euq cawq ngaq-anr bae aernaeq laf-euq, Bawleq aernya-eu caeqma siqyoeq mrtsof-awr, aryaer kaq gar yarmof mof lar laer ngaq-anr cavle mae. Ngaq-anr cavle ngae tiqjawr-eu geunya taef-a cawq-or. Aernae nganyaf tiqkawv lof-aer nganyaf jawrgar nae arcuiv irkaq-awr caeqma siqyoeq deuv-ir ma. Deuv-awr tiq ghaq tiq hmq deuv ghaq-awr nae uvlar laer ghaeluf ngae tiqjawr ngaq-euq cawq ngaq-anr par aernaeq laf-euq, Ghawqcaer ghawqyoeq khawf maqmr tsof ni jav nga. Ghawqcaer ghawqyoeq mr tsof khawf deuv-eu nae ghofler nae mr tsof taq-anr jav nar yawmuiq nga laer aer ngae tiqjawr, ngar deuv deuv jawr ma. Deuv ghaq-awr nae baf-awr nae turlar ngae tiqjawr, ngaq-euq cawq ngaq narhaq paw jawr, ngaq-euq aqbar bar mawrle mae. Aqyawf laer baf tur taq-anr jawr ngae, ngar ngaq-euq cawq-a laer aernaeq ngae, cawq-awr aqjeq janr ngae ngaq-anr kov-eu le mae. Aqyawf ngaq-euq duq-anr kov-eu le nae ngar garlan-anr nae myaf-aer nae teuv teuv jawrluf ngae tiqjawr, aqyawf ngaq-euq kawqlanr mae tiqjawr micaer baf-awr nae laer par yeq ghae naeqlaf-awr, ngaq-anr shir ngaq-anr noeq-awr mirtsa ngawqdzae ya-awr nae can-eu mae. Aqbawr aer-eu, uqcif tawqpaw naqliq khof laf-eu aryamq dawqpae aqyawf tersar tiqsar yagaq-eu, tsawrhaqzaq-euq tersar nya laer aqyawf caevdav lef-awr laer hawler ngae, tsawrhaqzaq kawqlanr bae bi yaeq-awr, siqjur jur-aer teuv teuv jawrgar yamawr ngae, aqyawf daqnoq-anr bae ngaeqnaeq-awr, daqnoq oekeuv-awr daqnoq nae yawmuiq paq-aer shawrtser haw-awr nae, lof bafdav-awr nae, Caermaf meuq hoya-anr tawq ghae-euq mae. Ngar Caermaf meuq hoya-anr bala smr siq aryamq dawqpae yuf-awr nae ya lavsav-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae, ngamaf kuv-eu lafkhoer miqdzaq puivlar-awr, ghoeq yawf aerghaq byanni keuv-dzaq jir-awr, khoer ghoeq yawf lafkhoer ngaq paeqyaq-euq yawfjir khawf tiq yawf anr-eu ma. Heu ngae yaq lafkhoer keuvni, ngaq paeqyaq-euq yawfjir lafkhoer Kalizaq maqgeuf lar-euq siq, pawflawq tawqluf-awr naeq-aer uqduq tanq lawrnaeq shaernaeq aryamq lafkhoer jawrluf ngae, ngaq piq ngaq-aer aernaeq laf-euq, Aqli-or, aqdui paeqyaq pawflawq tawqtawq-aer maqpar jawr khawf ngar, pawflawq tawq-awr jawr khawf tiqjeq muiqdzaq lar-eu maqpar jav ngar. Ngar ngaq piq-aer bae aernaeq-eu, Aqpiq-or, nawr khardaef siq khoerkeuvni ngar pawflawq maqbi dzae, Kalizaq khawf maqgeuf ler. Ngaq piq ngaq-aer bae aernaeq laf-eu, Aqli-or, nawr nuinoeq tov taef noeq-aer nae khawf maqgeuf nya nga. Aqdui paeqyaq maeqhu paw gharduq khawf yasar noeq-awr, nymr khawf tsov har maqya mirnae yasar noeq nga. Aqpiq-or, tov-nar ngar sharnoeq ma. Ngar sharnoeq-eu aryamq lafkhoer tiqhaeq jawr-eu nar noeqcaev-awr, Kalizaq geufler-euq ma. Kalizaq geuflar-euq nyiq nan byanlar nar, ngar ngaq da-anr bae aernaeq-eu, Aqda-or, nuishawq yawnaf-aer ngar ngaq nae lawrju tanr gar pyav pyav le-awr nae ngar tanqler ma. Khoerngae shawq yawnaf-aer tur-awr ngar pyav pyav le-awr, ngar saqnyiq jav gar lekeuv ngae, saqnyiq-eu khoertav maqpur maqsiq lof durler-eu arsiq tiqsiq uvdav taq gar ngar yamawr ngae tiqjawr, ardanqbae ngae ngar khawf yur-awr nae aqlaf-anr sawv haw ma. Aqjeq arsiq ma laer ngar khawf maqsiq nya mir aqyawf tiqtu yur nae yurtaq-awr nae bijav yaf ma laer, arnoeq-awr nae aqyawf tiqtu yurtaq-awr, nar nyiq pov tiqpov ngar yur-awr nae par sawv haw ngae tiqjawr tiqpov laer cawqpav laf-awr nae, ngar galan ghae-awr nae, ngaq-anr noeq lar ngae ngaq-euq aqlaf bawpyaeq jir-awr bawmeur jir-awr, myavnuiv khawf baef ir-awr nae siqju ju-aer yoerlof gar ngar yamawr ngae nar, tersar khoer yagaq-euq mirnae Yorsaev ngaq-anr kur-eu, Aqghoer dzaq-or, aqjeq beusaef-aer nae gur le. Yorsaev-or, kawrma lar-awq. Ngar siq taef dov gar yamawr ngae aqyawfmaf guv mirnae maqoe keuv peuq-a. Yawqha meuq-eu yar oekeuv ngae tiqjawr, ngaq-euq aqlaf bawpyaeq bawpav bawsav jir-eu gar yamawr ngae, mawq-awr aer-eu, ngaq-euq aqlaf maq lavsav nya luf nga, yadeuv caev-eu jeq nga laer aer-eu mirnae, ngaq-euq aqlaf jeqha meuq heu yar deuv caev-awr, yawgawr deuq ghae jeqha meuq heu yar yaeq mir byanni yuf-awr ya lavsav-awr, ngaq-euq maqnar lavsav luf aryamq lafkhoer, ngaqnyir gar mr-ir-awr bala nyiq siq byanlar nar meuq paw gar mr-ir gar, ngaqnyir khawf par shir naeqlaf-euq mae. Ngar pyaeqya yawfjir lafkhoer shaqzanq tiqjeq saq-aer tiqjeq ngaq-euq daefzir lafkhoer keuvle gar yamawr ngae, aqyawfmaf ngaq-anr aernaeq laf-eu, Nawr pyaeqya pawqlawq bidzae-awr, Kalizaq geuf ler-eu mirnae nawq-eu daefzir lafkhoer saq-aer yanq-anr jeq, tiqjeq saq-aer tiqjeq heulof-aer keuvle luf nga laer ngaq-anr bae aernaeq laf mae. Aqyawfmaf ngaq-anr bae teulof-aer aernaeq laf ngae tiqjawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer ngaq-anr noeqlar-eu, Ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef heu aqjeq mirnae ngaq-euq daefzir lafkhoer saqyanq tov-aer keuvle la? Ngar aqlaf bawcaev taef-aer maqlof, ngaqnyir tiq ghaq jawr khawf par shir naeqlaf, nymr khawf puivdzaq jir, heulof keuvle gar ngaq-anr parya mawr ngae tiqjawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer noeqtmq-eu jeq maqjav, nuisar of-eu jeq maqjav, laqkhaq caer-eu jeq maqjav ni, ngaq-anr heulof-aer pyeuflar taq-awr nae, ngar mirtsaq khoertav yawdaef maqpar daef mawf mir-a. Yawdaef daef daef-aer jawr khawf tiqjeq gardanr maqpar coeq mir-a. Uqcif paw keuvle ngae, ngar saqlaq tiq ghaq jawrgar le-awr, ngar aqyawf-anr bae aernaeq-eu, Saqlaq-or, ngar mirtsaq khoertav maqpar daef mawf mir-a. Daef khawf tiqjeq gardanr maqpar coeq mir-a laer ngar aqyawf-anr aernaeq-eu ma. Saqlaq khoerghaq ngaq-anr bae aernaeq laf-eu, Aqnyir dzaq-or, nawr tov-aer taq aer. Nawq-eu daefzir tov bi keuvle-awr tov bi pyeuflar-euq taq, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu gharduq tiqjeqpaq nawq-anr laeqhmq taq mae laer aqyawf ngaq-anr aernaeq laf mae. Aqyawf nae aernaeq laf-eu dawq khoerdawq-anr ngaq nuima lafkhoer ga anr le ngae tiqjawr, Maeqnaqsiq laer kur-aq ngaq-anr bae aqyawf irkanr sheuq-awr le anr nae, aqyawf ngaq-anr arbar tiq hmq byaq-awr nae bi haw naeqlaf mae. Arbar hmq byaq-awr nae bi haw naeqlaf ngae tiqjawr, paqlaq tiq ghaq aqlaf nyiq laf maqtsof, aqkuir nyiq kuir ghawv maqtsof. Aqyawf uqnyoer khawf janrnya, sheuqciv khawf civ nya, ircuf khawf juif nya, aqyawf aqjeq khawf janrnya gar yamawr ngae, ngaq-euq daefzir-anr ngar ghaq parya lar-eu, ngar-aq aqlaf khawf tiq laf tsof, ngar ghaq heulof-aer yurgeuf-awr nae, irkanr uqler-awr nae, sharnoeq-awr nae, noeqcaev-awr nae, ngar yaerdawq kawqnymr-anr Jarlif jawrle ma. Aqnyir saqlaq arjaq, aqyawf oe ngae tiqjeq maqpoeq nya, noeqtmq jeq maqjav nya, zawqjir saqyan garkawv heulof nya laer paraer-euq lawr khawf, aqyawf-euq daefzir poeq-eu Miqyaer-anr anaeq-awr nae, janrnya-eu Miqyaer-anr bae anaeq-awr nae, aqyawf Jarlif dzaw jir-awr nae iqnan gar mrluf-eu heu, aqyawf guiqlanq zawr-aer pyeuf mae. Aqyawf daefzir laqkhaq caer, car-awr jaceuq-eu paw sheuqghae, hawr nae haeq heugar yaerdawq khawqnymr jawr nae gar mr-eu, aqyawf maqmr nya-eu tiqjeq-iq maqjav. Aqnyir saqlaq arjaq-eu daefzir hawngae ngaq-anr khawfni-euq laqkhaq caer mya. Aqyawf nae Miqyaer gar tiqkawv lof yamr taf-euq, gar mr-eu dzerdzaq-anr tafler nae keuv aqyawf sarjax yif-awr nae yawdui cawba nya, aqyawf-anr Miqyaer zmq nya nga laer mawrlar mae. Teumirnae aqyawf baqdanae aerma Aqkaqyaq ghawqmya ghaq gharduq guiqlanq pyeuf-awr nae aerma yaerdawq khawqnymr keuvni guiqlanq yawr pyeuf nya. Teumirnae aqyawf nae Miqyaer gar yamr taf-euq laqkhaq caer mya. Ngar iqnan yaerdawq khawqnymr jawr-awr nae gar mrcawq deuq nae-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gar yamr taf mirnae guiqlanq huiqma laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf mir-a. saqdawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr saqdawq ghov ni. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Burpoq laer kur ma. Arjeuq arca nar Byanlaeq, zaq tiqkhof-anr daefle-euq ma. Ngar nar Barndoe kaq-anr jawr ma. Ngar yawzaq lawr ngae, ngaqma ngaq-anr, ngar ircuf maeq nya ma-or, ircuf maeq nya ma-or laer heulof shar laer heulof janaeq laf-euq mae. Aqma ircuf maeq nya. Pu tiq pu irkeuv ngae, ngaqda tae mi le-awr, ngar sheuq-awr nae irkanr ghofler-euq mae. Heugar nar aqyawf khawf yawqpu yawqcan-awr nae aqyawf pu-euq ir gar nae heugar nar ngar ngaqma maqya mawr-aq siq. Yawtir law ngae nae aqma ngaq-anr byaerdzae-awr nae bijawr-euq taef-aer maqngeur-eu. Huiqlar ngae khawf par nar mirnae aqcawq ja doer gar-anr yadaq ngaejawr, ngaq-anr nuima nuinyir nyir-eu jeq yawduir ma jav mae. Aqma khawf yawqha ma maqngeur. Nar aqcawq khawf ja doer, nar khawf nar, khawf sharshaq-aer khawf myavpov yawqha yawqha taef-aer nuinyir nyir nyir-aer heulof-aer jawr-euq ma. Ngar 13 14 khof-eu ngae uqma yawr tiqpov nar-iq, heumirnae aqyawfmaf aer muirzaq nar nga laer-a. Aqyawfmaf heu garkawv-anr tafler nae janrnya tiq ghaq kurlaq-ir-awr, tsaeqma miqdzaq-anr baf anr-awr, miqdzaq-anr puivner-awr, heugar nawq nawq-awr ngaq uqma-anr nawq nawq-aer heulof janrnaeq laf mae, muirzaq nawq-eu laer. Nar teumirnae muirzaq nawq-eu tsawrhaq nar, zaq jawrle-eu jeq maqpar jav mae laer, zaq maqpar baw nya mae laer heulof aernaeq laf-euq mae. Khoerngae aqyawf lafkhoer yawqha yawqha arpoeq maqhaw mawr nya. Gardanr tsoeq tsawrhaq nya laer ngar maqsiq ngar maqnoeq-a. Tiqjeq maqmr nya nya, tiqjeq maqjanr nya nya, ghawqmya jeq narhaq-eu jeq jav mir-a. Arsaq saqlar ngae, yawqhar yawqha saef-euq laer arsaq saq-eu noeq-eu tiq hmq jav ma. Heu hmq nar, loq tiq mawr lavganr nae caevlaf-euq mae. Caevlaf ngaejawr ngar aqyawf nae bi coeq saef ma laer noeq-awr lavganr nae ngar keuv caev-anr ghae ma. Nar aqyawf lavganr nae ngar naqler taq-awr nae, guir laer mawr nae naqler taq-awr nae, aqyawf ngaq-anr narhaq lar mae. Nawr shir mawf nya la? Teumirnae ngar yawqha nuima lafkhoer taef-aer ngar shir mawf mir-a laer heulof-aer aernaeq can. Heu ma heupov nar ngaq daefzir nae arsaq saq-eu lavsaef ma laer noeq-euq pov. Yawgar nae nar, ngar tiqjeq yasiq nya, Jarlif dzaw-ir garkawv jav laer yasiq nya ma. Yaerdawq khawqnymr-anr aqkaq paw nae Jarlif dzaw jav laer aer ngaejawr, ngar ngaq-euq nuima-anr tiqpov taef-aer Jarlif dzaw-ir ma laer noeqlar mirnae, ngaqda ngaq-anr Jarlif maqbi dzaw-ir mawf-a. Ngar Jarlif dzaw-ir ma laer oedov nae oe ngae nan keuvni aqyawf ngaq-anr myavnuiv khawf maqhaw caw naeqlaf. Aerkhawf ni ngar paertanr pi-awr heulof oe ma. Teumirnae ngar heulof-aer ghae-awr nae Jarlif yaerdawq khawqnymr dzaw le-euq ma. Ngar cawqcawq luf-eu aqli heughaq-anr aernaeq ma ngar, shmrner bi nawq-eu mirnae jav ghaq-awq mae, aqdzaq-eu mirnae zaq maqjawr le nya laer tov aernaeq ma. Aerkhawf ngaq aqyawf ngaq-anr dawq tiqdawq aer-eu mae. Ngaq nae mr dzaq le nar yawqjeq nav taqler jir mae laer heulof aernaeq laf-euq mae. Ngar ghawqmyanr maqghae-aer aqyawf nae oe mr bar dzaq-euq ma. Oe mr bar dzaq ngaejawr ngar zaq maqjawr le nya laer aer-eu mirnae ngaq nuima tiqjeq maqnoeq-a, zaq jawr le nya ma maqnoeq-eu mirnae yawsar sar laer heulof jawr ma. Aerkhawf bala tiqsiq siqdzeur ngaejawr ngaq-anr uqma par narlar-eu mae. Uqma narlar-euq mirnae ngar khoerya ir-awr mawq-awr jawrgar ir-euq ma. Aqnyir pi ler nga laer mawq-awr heulof aernaeq laf-euq mae. Khoerngae jawr ngaq nuima lafkhoer noeq nar, or, aqjox pyeufler nya-euq la, aqcawq ngaq-anr zaq maqjawr le nya laer aer-eu, aerkhawf ni ngar zaq jawr le nya nga. Miqyaer ngaq-anr bifnaeq laf lafsawq nga laer ngar heulof laqkhaq caer-eu ma. Aqcawq maqjawr le nya aerkhawf Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer jan-eu ma. Heughaq baw nar nyiq ghaq tiq ghaq par pi ler-euq ma. Aqyuif ghaq-anr aqcoer dawrdov nya tiqjeq maqshaq. Aerkhawf ni nyiq ghaq tiq ghaq baw ngaejawr aqcoer maqdawrdov nya mirnae ngoer. Khoerngae ya lafkhoer tiqnan nan gar shaqcif ma, uqcif cif ngar keuv shaq-awr, aerkhawf ni naqli smr laf byanlar ngaejawr, ngaq-euq lafkhoer tiqjeq noeqdov lar-eu mae. Or, ngar heulof ghae-eu heu-aq maqir-aer maqir-aer maqngeur. Aerkhawf ni naef saqdaq ngaq-anr lavmuir-awr ngaq-anr lavgha-awr tiqjeq nav janrnaeq mawf-eu laer ghae nga laer noeq ngaejawr, teumirnae ngar tiqpov taef pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq shar-euq ma. Khoerngae ya lafkhoer larghov ghoe zaq larghov ma piqtaeq jir taq mae. Aerkhawf ngar pawqtsuif pawqdmq dmq-awr iqbax sharpi-awr guiqlanq shar ngaejawr, jaqlaer huq laer larghov baqpan taq-euq gar nae baw-anr laf-awr, ngaq-euq nuima lafkhoer nuisar of-eu jeq tiqpov taef yoer byan le-awr, zaqmiq-or aqbur-or, ngar nawq-anr gaq mir-a laer ngaq-anr tersar tersar aernaeq le ngaejawr, ngaq maeqbir juq laer dovle mir-a. Khoerngae khoerngae nae nar, ngar ngaq-euq zaq gar yuf-eu ciq-awr nae aqcoer tiqpov taef bidawr-euq ma. Aqcoer bidawr ngaejawr aqcoer tiqpov taef dovle shawq mae. Heu-aq zanqler paq-aer ghae jeq pyeuf mae. Khoerngae mirmir lanni uqbya byalar ngae keuvni ngar dawqcar car car ngoer ngoer-aer tsawr uq lof-aer jawr-eu ma. Aqjeq mirnae nar ngar maqnaqler nya. Laqkhaq caer-eu nuisar of-eu maqaer nya par yoer-anr le mae tiqpov taef-aer. Yawqgar nar, ngaq-anr noeqlar mir-a. Ngaqma maqjawr, aqma byaerdzae-awr, aqcawq ngaq-anr aqjox khawdoer, ngaq-anr aqjox ja doer-eu khawfni, Miqyaer ngaq-anr gaq nga-anr gaq lawr haw nga laer. Aerkhawf tiqnan Miqyaer ngaq-anr gaq mir-a bur-or laer, ngar yawr gaq zaq miq-or laer aer ngaejawr, aqyawf-euq gaq-eu jeq ngaq nuima lafkhoer tiqbyan yoer byan le-awr, nuima lafkhoer tmq jawv ni laqkhaq caer nuisar of jeq ngar za-euq ma. Teumirnae ngaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf heulof ghaq bifnaeq mawf mir-a. Ngar Miqyaer-euq maeqshi arpoeq baw lof-aer, nawmaf yawqghaq navluf khawfni Miqyaer-euq maeqshi arpoeq baw mae. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, Arcuiv laer kur ma. Arjeuq arca nar khawf maqyeuv. Ngar mawq tiqnan mawq tiqkhof-anr daefle-awr, nymq-mr Maershawlaw Tarma gawqjawq aqkaq pu-anr jawr-eu ma. Ngaq paeq yawqjir dawqtawvluf kof ghaq jawr-eu ma. Maernmr oeq ghaq jawr-awr, oeq ghaq lafkhoer ngar ardov dov shaq ghaq ma. Ngaq-euq daefzir-anr nae tafler-awr, Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, aqjox-aer daef-awr aqjox-aer Miqyaer-anr yatanq puq-eu garkawv sarkir kamq-awr bi gaq mawf mir-a. Dzeurlaf ngae, ngaq paeq yaq maqmuiq-anr jawr-awr, 12 khof byan ngae, Taiq-meuq-anr jawr-anr le-euq ma. Khoernar, ngar 15 khof byanlar nar, ngaq paeq yaq Kalizaq geufle jir-euq ma. Ngar Kalizaq par geufle law hawr-eu khawfni tsawrmyanr taef-aer pi-awr daef-eu mirnae, aqdzawq aqjox dzawq-awr aqjox-aer daef nga laer aernar, yapir khawf dawr, jirbaq khawf dawr, yahawq khawf dawr, kav khawf suf-euq mirnae, ngaq-euq daefzir-anr tiqghaq-iq maqhaw nanr-a. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, saqlaq tiqghaq aer-eu, Arcuiv-or, tsawrhaq tiqghaq-iq nawq-anr maqhaw nanr law khawf, Miqyaer nawq-anr gaq mae laer aer-euq dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, ngaq nuima-anr gar anr le-awr, ngar irkanr ghof-ir-awr sharnoeq ir-euq ma. Khoernar, ngar 20 byanlar ngae, Yeqsur Kali-anr hageuf lar-awq laer ghaq bif ngae, ngar noeqcaev-awr Yeqsur Kali-anr hageuf-euq ma. 22 khof byanlar nar, Jarlif jawr-ir mawf-eu nuima anrlar-awr, tiqkhof aerghaqni laeqhmq-awr, 23 khof byanlar nar, Yaerdawq Khawqnymr laer kur gar ngar Jarlif jawr-ir-euq ma. Khoernar, Jarlif jawrluf-eu smrkhof tiqkhof-anr ngaq da heulof-aer aer mae. Aqli-or, taqpar jawr laer aernaeq laf ngae, ngaq-anr ghawqshaq shaq-aer ghae-ir-euq mya. Aerkhawf, Miqyaer heulof-aer aernaeq laf mae. Aqli-or, taqnoeq shaq laer aernaeq laf ngae, smr jeq shar-euq ma. Smr jeq shar-awr, shar-euq lof-aer pyeufler jir-awr, Yaerdawq Khawqnymr-anr smrkhof jawr jir-awr, oeq khof tiqkhof-anr Saerma Kaq laer kur gar mrjawr jawr jir-awr, nymq-mr Saerma Kaq-anr saqlaq geuf-awr sheuqghae luf ma. Aerkhawf, Saerma Kaq-anr saqlaq geuf-awr sheuqghae luf-eu maqawq nya. Aqjeq mirnae aernar, garma khawf yawshaq mirnae, mirtsaq khawf yawpyaev laer ghae mirnae, hawr-eu gartoeq, gardav, garnguq gardiv mirnae yawshaq mya. Hawr-eu largawv ircaev khoerkhawf ni, tiqpov-aq nar, largawv huiqle ngae, budzaq garkhawf keuv-ir mya. Uqyaer khawf yawkhav yaer ngae yanoeq shaq-awr nae khanqlanr mya. Aerkhawf, Miqyaer ngaq nae jawr-awr nae sheuqghae luf mirnae noeqtmq mya, laqkhaq caer mya. Aqjox-aer parya shaq-awr aqjox-aer parya pyeuflar hawr khawf ni, Miqyaer ngaq nuima lafkhoer jawrluf mae laer sheuqghae lafkhoer, noeqtmq lafkhoer laqkhaq caer mya. Ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf mya. Aqjeq mirnae aernar, dzeurlaf ngae ngaq-euq daefzir tsawrhaq tiq ghaq-iq ngaq-anr maqkhawf nanr maqzmq nanr law khawfni, Miqyaer ngaq-anr zmq nanr-awr, Miqyaer ngaq-anr parnaeq laf-euq mirnae, ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mawf mir-a. Aqcawq khawf guiqlanq pyeuf nya lar, aqcawq maeqshi khawf ngaeq nya tmr nya lar, aqma aqda khawf ghawqshaq gaq-anr siqnya lar, Miqyaer-anr gaq-eu khawf siqnya lar-euq mirnae, Miqyaer lafkhoer ngar laqkhaq caer-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma ngamaf garmanr kaq gar jawr nae, garma yawshaq shaq gar jawrjawr-aer, saqlaq saqma maqjawr ni tiq ghaq-iq maeq-eu tsov maqjawr ni ngamaf heulof jawrjawr shaq-eu gar khawfni, Aqda Miqyaer sheuqghae-awr nae ngamaf saermaf kaq pu lafkhoer, ngamaf-euq saqlaq artsuiv oe-awr nae ngamaf-anr ghaq bif bif-aer ngamaf-anr guiqlanq sharcaw naeqle-euq mirnae, guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-eu ma. Saqlaq arsuiv aqyawf hawni guiqlanq huiqma lawr. Teumirnae yawqha zaq lof-aer cu-awr nae, aqjeq dzaq jav-awq tiq ghaq lof dzaq-awr dawr, aqjeq geuf jav-awq tiq ghaq lof geuf-awr nae, tiq ghaq lof daef davlef ma laer noeqtsaev taq nae saqlaq aqyawf hawni guiqlanq huiqma laer, saqlaq artsuiv aqyawf guiqlanq huiqma laer teumirnae lof-aer khof mawf mir-a lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq heulof-aer bifmawf mir-a. Miqyaer gar mr-eu aqjox-aer yasaq-awr aqjox-aer yapyeuf law hawr khawfni, Miqyaer nae kur-euq tersar narhaq-awr nae mr-eu taf nar pyeufler mae laer heulof-aer jan ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui maqdaq coer gar bidaq ma laer Miqyaer maqaer taq-a. Teumirnae maeqshi paw le ngae, laqkhaq caer caer laqkhaq caer tavni bimr mawf mir-a. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf-ur. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ngaq tsawrmyanr miqnan yawlmq aqguq ma lawr, maeqsaeq laer laf-eu pu-anr saqlaq siqya jawrgar jawr-eu nga. Ngar iqnan sarkir kamq laer gharduq nar, ngaq aqbur yaq oeqkhof byanlar-euq tiq ghaq narlar nae shir-eu garkawv kamq le ma. Ngaqbur yaq aqjox ghae nga laer aernar, ngaqbur yaq narlar nae shir-eu garkawv aqjox ghae nga laer aernar, ngaqbur yaq nar-aq, aqyawf narlar nae 12 jeq nar nga laer mawq-awr heulof tov-aq mawr-eu mae. Aerkhawf nar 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 ghawqmya nan nar khawlaf-ar nae aqyawf 10 jeq-aq taqler-euq mae. Aerkhawf ni nyiq jeq maqtaqler jav aqjeq nga laer aernar, shaqpawf khawr nae shaqcanq khoer maqtaqler nga laer aer-eu mae arlawr mawq-awr. Aerkhawf ni khoer maqtaqler baqdanae-euq aqyawf saf maqghawr yani-euq pyeuf-ir mae 12 nan nar khawlaf nar. Khoerngae keuvlar ngae nan, aqyawf-anr keuka cawba-eu saf ghawr gar cawba khoer baf ur naeq-eu mae arlawr. Baf ur naeq laer ghae ngaqbur yaq jov-aer ngae nar, aqma-euq guiqlanq shar-awq, per shar-awq ma-awr laer yawkhav khav gurgur ngoer mae arlawr. Khawvlof ngoer ngae, ngar aernaeq aqyawf aernaeq nar, taqguv bur-awr taqguv, Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer jawr mae laer khoerlof aernaeq ma ngar aqyawf-anr. Aqma khawf ni nawq naeq-aer jawr ma laer Sanqpaq Yeqsur nawq-anr gaq mae bur de taqguv de laer aernaeq ma lawr. Ngaeqshaq shaq-eu dawq ma lawr ngar aqyawf naeq-aer ngaeqshaq shaq-eu. Khoerya lafkhoer 18 nan jawr-eu mae arlawr. Khoer 18 nan jawr-aq, kuvlaw lafkhoer shirtaw taeqle kuvlaw lafkhoer nar, kof nan jawr-eu mae. Kof nan jawr-eu heu lafkhoer aqjox ghae nga laer nar, ngar laer saqlaq laer saqlaq ma laer saqlaq ma aqbur laer oeq ghaq jawr nae aqyawf gharduq maqnaqler ni guiqlanq shar shar jawr-eu ma. Aqda Miqyaer nae janrnaeq tiqjeq nar, khoerlof ngaq ha caev urle nae guiqlanq shar nar hawq ni, aqyawf tiqpov taef-aer muiqlar mae ghawqmya pov tor ghae lar khawf ni, mawq-awr deuq paqyaba deuq heugar jawr-eu deuq zanqler mae arlawr. Zanqler mir-a laer yaq heughaq mar-awr nar shirle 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 laer ghawqmya pov laeqhmq khawf ni, maqshirler ni-euq tiqpov taef-aer aqma aqda lar nae zanrsanrkhof janrlar nar muiqlar nga laer aer mae. Zanrsanrkhof janr laer aer khoer-aq, mawq-awr deuq-aq paqyaba deuq-aq maqsiq nya mir aer mae arlawr. Guiqlanq shar nga laer maqaer nya mirnae aer gharduq aer mae. Aerkhawf ni arsaq saqler ngae nan, nyiq siq siq-anr ma 14 ngae nan arlawr. Khoerngae nan-aq, shirle laer laeqhmq gar caev urle nae guiqlanq shar khawf ni arnav shar khawf ni maqghof le-a arlawr. Maqghof le baqdanae Aqda Miqyaer-euq guiqlanq huiqma laer, nawq nae laeqhmq lavsav taq-anr jawr-eu mirkhanq-anr jawr-aq, mirtsaq khoertav nav maqtser shar-eu mae laer, nawr yurkhof khawf tiqjeq maqngeur de laer aernaeq ma lawr nga. Khoerlof aernaeq-aer nae aqyawf mawrdo laeqhmq lavsav-ar nae tawq-awr nae irkanr ghofler ma arlawr. Jav ghaq khawf maqcawv naeq arlawr, buq-ir gar cawv jav ghaq lawr. Aqjeq mirnae aernar, nyiq nan maqngeur-a maqbi jav laer noeq-aer nae maqcawv naeq ma arlawr. Maqcawv naeq ni aqyuif aqnyir deuq khawf ni paq-aer khawf maqbi daq laer aernaeq ma arlawr. Jirbaq khawf maqbi dawr de laer aernaeq ma ngar. Khoerlof aernaeq ngae, aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq nar paq-aer daq mawf mae arlawr. Jirbaq dawr laer maqshar lar. Aerkhawf ni paq-aer daq mawf nya laer, paq-aer bi daq naeqlaf laer taef shar mae arlawr. Tiq ghaq shar-aer tiq ghaq lar lar shar lar mae. Aerkhawf ni ngar maqbi daq. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf-anr shar ma de laer ngaqbur Miqyaer mirkhanq le gar maq lavciq mawf nya laer aernaeq mae arlawr. Ngaqbur khawf Miqyaer nuidaef jan, Ngar khawfni laejae nae guiqlanq shar nae bi le-euq baqdanae, teumirnae maqbi lavtsoeq mawf nya laer, ngar nawmaf-anr shar ma laer aernaeq nar, khoernar khawfni maqpar sharlar mae-aer lawr. 2 nan bijav nae duqpanq-ir laer-euq ghae ngae, 2 nan keuvlar ma-aer lawr. Shir-aq ngaqbur yaqshir nae 2 nan keuvlar mae hawr ngae nan, nar duqpanq-ir laer, tsawrhaq aqyuif aqnyir ghawqmyani lar taq laer jawr mae-aer lawr. Yayaq yaq tiq ghaq shir gar maqdur-a lawr. Tsawrhaq aqpov kaq byan mae-aer lawr, lar taq-euq tsawrhaq lawr. Saqlaq saqma deuq khawfni ghawqmyani lar-euq mae. Aerkhawfni shir-anr janrlar laer lar-euq aqcaf siq mr hawr nae aqcaf siq mr miqyaq-aer lawr. Lar taq-anr nae jawr-eu aqyawf aqnyaf irkanr oe ur nae guiqlanq shar shar jawr ngae lawr. Aqcaf siq mr miqyaq ghaq-anr, aqbur yaq teughaq mawrdmr nae ciqdov laf-awq laer Yawsanr Miqyaer heulof-aer mae laer aer mae-aer lawr. Teumirnae tiqpov daer ciqdov laf-anr nae guiqlanq shar-euq ma-aer lawr. Tiqpov daer ciqdov laf-anr nae guiqlanq shar ngae hawqni, aqyawf ciqdov laf ngae khoer ngae lawr. Shir saq aqyawf-eu tsawrhaq yaq yawdaef lof dur mae-aer lawr. Tiqjeq maqghae-aq siq, mawrdo khawfni bafur ngae mir-aq yawghanr ghanr ghae mae-aer lawr. Aqkuir deuq nar yawghanr ghanr mae. Aerkhawfni khoer ngae nan bafdov laf ngae nar, mawrdo juvlaev ni ghae nae, shir saq aqyawf hoqyar yuf ngae navmaqtser muiq nae aqyawf yawdaef lof dur mae-aer lawr. Saf maqghawr-eu tiq hmq taef-a. Teu khawfni bafdov taq-anr nae guiqlanq shar shar jawr-euq ma. Shar shar jawr nar, aqjox nga laer aernar khawfni tiqjeq maqpyeuf lar-a siq-aer lawr. Tiqjeq maqpyeuf larni, aqyuif aqnyir lar uiq taq deuq-anr, iqnan-aq ngaqbur yaq maqpar duqpanq-ir ma laer aernaeq-aer nae, nawmaf-anr guiqlanq huiq ma laer aernaeq-aer hawqjaq jaq-anr nae bi of-ir ma-aer lawr. Ngar jav duqpanq-ir nga nan-aq, aqjox khawf aqjox ngar hawr nae, Miqyaer aqjox panmaeq naeqlaf nga laer khoerngae shar sawr nae par duqpanq-ir ma laer aernaeq ma lawr. Aqjeq mirnae nar ngaqbur khawfni shir saq khawf yawqjeq nav yawmuiq mirnae laer-euq heulof-aer nae bijav-euq ma-aer lawr. Nar ngaqbur heu shir nae 15 nan keuv jav ma-aer lawr. 15 nan keuv lafkhoer heu bijav ngae aqjox nga laer aernar, tsawrhaq mirkhanq doeni jawr-eu saqlaq saqma deuq-aer lawr, Miqyaer gar mr deuq, Miqyaer ghaqkhaer deuq gaq uiq-ir nae guiqlanq shar caw naeqlaf mae-aer lawr. Taq-iq meuq taef maqngeur-a lawr, mirkhanq ghawqmya khanq, parlar meuq, lafbui meuq, kavli meuq, yawqmeuq-eu nav-awq ni-aer lawr, maqaer jircoer gar keuvni meuq-euq nuima tiqtiq taef taf-anr nae, tsawrhaq armuir armuir arsae arsae ghaq-anr nae sharnaeq laf-euq mae-aer lawr. Heu gharduq khawfni aqdui ha tsawrhaq yaq maqjanr nya-aer lawr. Miqyaer baoq nae janr-eu baqdanae, Miqyaer nae janr-euq baqdanae nuima tiqtiq taef taq-anr nae mirkhanq khanqlan ni-euq taq-anr nae sharnya-euq mae-aer lawr. Ngaqbur yaq 14, 15 nan bijawr-eu heu khawfni tsawrhaq yaq tiqjeq maqjanr nya-aer lawr. Teukhawf Miqyaer baoq nae janrnaeq-eu baqdanae bijawr nya-euq mae. Teukhawfni ngar Miqyaer nae shar-euq aqyawf shir nae 14 ngae nan keuvlar ngae nan shar-euq aqjeq laer shar nga laer aernar, Aqda Miqyaer-or, ngar shir saq pi nmq mirnae maqpar baeq ler mir-a de laer, nawr bi of le jeq nar khawfni bi of le-awq laer, maqbi of le jeq nar khawfni ngar nawq-anr sharmawf-eu tiqjeq-aq, smr jeq shar-euq ma lawr ngar. Aqjeq laer shar-euq nga laer aernar, tiqjeq-aq, mawrdo bi ghanr-awq laer shar ma lawr. Nyiq jeq nar khawfni bibuf-awq laer, smr jeq nar khawfni bibaef laf lar-awq laer shar ma lawr ngar. Khoerlof shar nae Jarlif guiqguir jawr ngae, Jarlif ardeuv khoer khawfni saqlaqma miqpyar nae bifnaeq laf-eu Jarlif ardeuv mae lawr ngar guiqguir jawr khoer lawr. Uqshawq turler nae nan'ghanr paw 11 laf keuv guiqguir jawr ma lawr ngar. 11 laf byanlar ngae khoerngae, ngaq-anr arlawr, yawbuf lof maqbaef laf nga laer-aq, yawpir pir laer lawr nuidae ni-euq saf tiqpov tanqlar, nyiq pov tanqlar, smq pov keuv tanqlar mae aer lawr ngaq-anr arlawr, ngaqbur yaf saf lawr. Yawqjawr yawq byartawf byartawf-awr yuf khawfni tiqjeq maqbaef laf lar lawr ngaq-anr. Maqngeur nar-aq ghawqmya mir byartawf byartawf-awr yuf ma lawr ngar ngaqbur yaf naeq lawr khoerlof-eu baftanq laer jav jav ngae. Teu-aq khoerngae nar pir pir khoerlof yawjawr lar mae lawr smq pov keuvni. Nar khoerlof nar-aq ngar Aqda Miqyaer aernaeq-eu, guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-awr laer, maqbi of le khawf tiqjeq maqngeur-a de laer, teu khawfni ngar ni shawq nar laeqhmq lavsav nae duqpanq-ir ma laer aernaeq ma lawr. Khoerlof aernaeq nae saqlaq lor saqlaq saqma deuq-anr, ngaq-anr ghaq bif bif jawr deuq-anr yawqghaq nar-awq ni tov naeq ma ni shawq duqpanq ma laer, Aqda Miqyaer khawf khoerlof panmaeq naeqlaf mir-a laer ngaq nae guiqlanq shar garkawv jamaeq naeq-aer nae, ghawqmya ghaq ngaqbur yaq heu 15 nan lafkhoer jav ngae, ghawqmya ghaq ngar tsawrhaq uq-ir nga laer aer mae aer lawr. Tsawrhaq uq-ir nae nuima ga pav-ar nae ngar noeqshaq jeq maqsiq nya pyeuf-ir nga laer-euq khoerlof aer mae. Teumirnae yaq naeq-aer khawf teumir byartawf byartawf yuf peuq nga laer aer mae aer lawr. Aqyawfmaf maqsiq nya aer lawr. Miqyaer nae nuisar of-eu jeq bifnaeq-eu garkawv maqsiq nya mirnae aer mae aer lawr. Teukhawf Miqyaer siqnya nae Miqyaer nuisar bif nga laer hawmawr nya deuq-aq, marmar ni Miqyaer nae janrnaeq-aer nae bi shar-eu law hawr nga laer siqnya mae aer lawr. Heu tiv lafkhoer khawfni, Jarlif tiqdeuv bifnaeq mawf mir-a lawr. Jarlif ardeuv khoernar, Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 6 hawr nae 7-ar aqjox-aer taq nga laer nar, tiqjeq khanq taqlanr laer nawmaf guiqlanq shar ngae, kharshar mawf lof-aer shar-awq laer taq mae lawr. Khoerlof-aer shar nar, Miqyaer nae dovle-eu tsawrhaq maqnoeq dov coer gar keuvni nuisar of-eu jeq, nawmaf-euq nuima hawr-eu nawmaf-euq nuinoeq nuidur lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali bosav naeqlaf taef-a laer aertaq mae lawr. Ngeur mae aer lawr, marmar ni heu-aq ngeur mae aer lawr. Miqyaer-aq bosav naeqlaf-ar nae, shaqzanq-eu jeq nuidae ni bi keuvle ngae, laqkhaq caer jeq khawfni nuidae ni parbi cantae laf-euq mirnae, guiqlanq heudui dui mir-a lawr. Heulof-aer laqkhaq caer jeq maqjav ya lawr, Miqyaer janrnaeq laf-a. Miqyaer ngaq-anr hawqshaq gaq mirnae, ngaq yawfjir hawqshaq gaq mirnae janrnaeq laf nga laer ngar jan ma lawr. Nar Jarlif tiqdeuv jar tiqdeuv par aernaeq mawf-aq, Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 24 aqjox aertaq nga aernar, siqyoeq Caer siqyoeq tiqnui mirtsaq khoertav maqga-aer maqshir nar, siqyoeq khoer-aq tiqnui taef-aer jav-eu mae laer aer mae lawr. Aerkhawf shir nar aqjox nga laer nar, caer nui khoer-aq ghawqmyani tsofle-eu mae laer aertaq-euq mae lawr. Ngeur mae aer lawr. Ngaqbur yaq tiq ghaq shir nga laer-aq, tsawrhaqzaq nuima daeflar gar, ghawqmya ghaq daeflar nae Miqyaer gar mr mawf lar-euq nuima ur gar hawmawr nae ngar laqkhaq caer duidui mya aer lawr. Ngamaf pur jawr-eu deuq aer lawr, tiqnui khof ngaq ghaq Jarlif dzaw le-euq mae aer lawr. Ngaq ghaq heu-aq, mar-eu nar Miqyaer-anr siqnya nga laer-aq, jan nga laer-aq, Miqyaer garkawv maqsiq nya. Jarlif aqcawq-anr maqja naeq mawf, ja naeq haw-a lawr. Aerkhawf ni iqnan keuvlar ngae, ngaqbur yaq garkawv haw-awr nae aqyawfmaf nuima daeflar nae Miqyaer-anr povlar-euq mirnae guiqlanq huiq mya aer lawr. Nar ngaq nyir khawf tiq ghaq jawr mae aer lawr. Dzeurlar ngae nar, aqyawf Miqyaer maqpov-a aer lawr. Uqduq tanqnymr khawf maqir-a. Aerkhawf ni iqnan-aq ngaqbur yaq garkawv heulof hawmawr nae, aqyawf nar uqduq tanqnymr khawf ir mawf lar. Miqyaer gar mr deuq khawf ni nuima cawba urlar lawr. Tserbymr tiqbymr maqdaq byan nga laer-aq, aqyawf nuima har noeqtsaev lof-aer janr janr jawr-eu mae aer lawr. Laqkhaq caer mya aer lawr. Nar ngaq jir yaq khawf ni ngaqbur yaq shir garkawv nae ghaq baq duidui mae aer lawr. Ghaq baq duidui ngae ngar aqjox aernaeq nga laer aernar, nawr ghaq taqbaq laer Yorbav garkawv yawkhav khav haw-awq laer aernaeq ma lawr. Yorbav-euq Jarlif khoer yawkhav khav gui-awq laer, Aqda Miqyaer aqjox janrnaeq-a laer aernar, Yorbav aqyawf yawqjeq nav-euq byov jir khawf ni arsaq saqler ngae Miqyaer aqjox janrnaeq-a nar, yawqjeq nav-euq ni bifkhof naeq mae laer, khoertav maqtser khoertav-aer laer, teumirnae maeqhu pawdzer jav-eu guiqlanq-anr noeqkeuv-awq de laer ngaq jir yaq-anr tawr ghaq bifnaeq ma lawr. Aqyawf khawf ni ghaq baq gharduq khawf ni ghaq tiqtiv par khof lar mae aer lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma lawr. Garmanr dawqpae jawr-eu saqlaq saqma aqyuif aqnyir yawqghaq nav-awq ni, ngar guiqlanq khof naeq ma laer maqaer keuv nya khawf ni, ngar jan tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq ngar guiqlanq khof naeq mae laer nawmaf-anr guiqlanq huiq ma laer aer jawr mae de laer, nawmaf-euq nuima lafkhoer yawqghaq nav nuima lafkhoer tsafgaq naeq mae laer ngar jan ma lawr. Tawr khawf ni arsaq saq-eu tiqjeq-aq, ngar nuima yawf de laer jan nuima taqpyaeq laer, Miqyaer maqtsof tsaf-aer nae Miqyaer-anr nuijan maqjan nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef-aq tiqjeq nuima huiq kar maqya laer, jan-awq jan-awq laer aernaeq mawf mir-a lawr. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr Burdawq laer kur ma. Arjeuq arca laer ceuq. Aerkhawf ngaqda shir-awr ngaqma danqdzaq pair-awr daema laer geufluf ma. Ngaqda arkeur tsawrhaq mae. Ngar tanqlav tiq khof-anr daefle ma. Iqnan ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu gharduq smq kawv byanni sarkir kamq mawf mir-a. Yawbae kawv-aq Miqyaer nae ngaq-anr bosav naeqlaf-euq garkawv. Ngar yawnyir ngae nae ngaqda shir-awr ngaqma hawr-eu ngaq-anr dovnaeq-aer huiqlar ma. Ngaq ha maernmr cu huiq-eu gharduq ngaqma shaqdui dui mae. Tiqkhaeq mar aqcawq naeq-aer jawr, tiqkhaeq mar-iq aqcawq-eu yarkmr khawf lofler, tiqkhaeq mar aqyuif aqnyir naeq-aer jawr laer ghae ghae, heulof can ma. Aerkhawf heulof shaqluf ngae tiqjawr Miqyaer bosav-eu jeq khawf mawrlar mae. Ghawqmya pov dzaq-eu maqjav ni keuvle, nar-eu gawr-eu jeq javlar, shir paq khawf tsaqlar-a siq. Aerkhawf Miqyaer aqyawf kawv yawf laer sheuqdzeur naeqlaf-eu mirnae iqnan keuvni daefkeuv laf nya-euq ma. Nyiq kawv tiqkawv nar Miqyaer nae sheuqghae naeqlaf-euq garkawv, ngar yawnyir ngae sanqbof yadzaw haw ma. Aerkhawf ni-aq shaq-eu baqda mirnae khawf ngeur, aqnyir ya cu-eu mirnae khawf ngeur maqya dzaw jir-aq. Tov lof keuvle ngae tiqjawr ngar ngaqma-anr khawf nuima paer nya. Miqyaer-anr khawf nuinyir nyir mir-a. Aqjeq mirnae aernar ngar sanqbof dzaw mawf-eu tiq ghaq ma. Nar ngar nuinyir nyir nyir-aer jawr ngae tiqjawr Miqyaer ศูนย์ชีวิตใหม่ laer kur-eu jawrduq paertsanr tiqtsanr jeqhaq meuq-anr teugar laeqhmq taq-awr ngar teugar ya dzaw-ir ma. Ngar 14 khof byan ngae teugar dzaw-ir ngae tiqjawr Miqyaer-anr sharpov-eu nuima teu anrlar nya. Nar ศูนย์ชีวิตใหม่ nae dzaw ghaq nar, ACT laer kur-eu zaqgu bawq jav ngae teugar ya oe-iq. Teugar oe ngae tiqjawr saqlaq lof ardzer guiqlanq dawq maeqlar-aq. Nar aqyawf kurcawq-a. Jarlif jawrnymr pantaq ma, yaerdawq khawqnymr laer kur-eu laer aqkaq pawnae maeq ma, aqsur aq dzaw mawf nar dzaw le-awq laer lof kurcawq-a. Nar teu yagaq ngae tiqjawr ngar noeqtsaev nae yaerdawq khawqnymr-anr Jarlif dzaw le ma. Yaerdawq khawqnymr-anr Jarlif dzaw luf ngae, Miqyaer aqyawf ngaq-anr zmq nyani tiqjeq saq-ir tiqjeq parnaeq laf mae. Yaerdawq khawqnymr-anr nae dzaw ghaq nar, BIT laer kur-eu กรุงเทพ meuq-anr jav-eu Jarlif jawrnymr taq-iq pawnae par dzaw-ir ma. Yawgawr dzaw jir-awr aqnymr-aq yaerdawq khawqnymr-anr jawr nae Miqyaer gar mrluf ma. Smq kawv tiqkawv nar, Miqyaer nae ngaq-anr cawba naeqlaf-euq garkawv. Ngar Miqyaer gar mr-eu lafkhoer Miqyaer aqyawf-euq ghaqzaq ghaqkhaer saqlaq saqma ghawqmya ghaq-anr ghoeghoe-aer ngaq-anr cawba naeqlaf mae. Ghaq bif-eu dzerdzaq-anr maqaer, maeqbawq bif-eu dzerdzaq-anr maqaer, pyurshuir paw maqaer, ngar saqlaq saqma yawqghaq navluf-anr noeqmuiq ma arlawq. Nar ngar zaq tiq ghaq jawr ma. Ngaqli oeq khof byanlar mae. Aqyawf daefle-euq nan-anr nae iqnan keuvni ngar taef-aer cu luf ma. Zaq yawqha tiq ghaq taef-aer cu-aer-eu teu maqawq nya. Aerkhawf ni-aq, shaq-eu lafkhoer zaq ciq zaq cu mr ngae shaqluf ngae tiqjawr, Miqyaer tov-aer tiqjeq cawba naeqlaf mir-a. Nuima nyaef suf lar-eu jeq jav ngae maqaer, dov-euq nargawr maqaer, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer-anr dzawrnaeq-awr, Miqyaer nae lavsav naeqlaf laer, Miqyaer lavsav-eu jeq-anr aqduimaf sharpov ngae tiqjawr, Miqyaer lavsav luf mir-a laer khawf siqlar mae-a. Ngar ghaq arcuiv bif mawf mir-a lawq. Ngaq-euq daefzir shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer aqyawf-euq yaerbof yaerdawq mawr-awr ngaq-anr ghaq bifnaeq laf mae. Khoer-aq, Jaceuq sanqbof yawhuiq 89 yawnyir 21 lafkhoer heugar aertaq-euq, ngaq-euq baoq aqyawf naeq-aer jav-awr ngaq-euq ghaq aqyawf-anr bif ma laer heulof-aer aertaq-euq mirnae, ngaq-anr ghaq zalar mir-a. Miqyaer-euq baoq ngaq naeq-aer jav-awr Miqyaer ghaq ngaq-anr bifluf nga laer siqnya mirnae ngar noeqtmq khar za ma. Aqdui khawf ni-aq, ghawqmya pov shaq-eu zanq-eu, noeq maqdov-eu gardzaq garkawv nargawr har ngeur jeq keuvle ngae tiqjawr, Miqyaer-anr ghoe lar-awq. Miqyaer-anr ghoe lar-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tiq ghaq taef-aer aqdui-anr ngaeqghae nya mae. Guiqlanq huiqma lawr.